Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA fahe informasaun kona-ba vírus HIV ba estudante Eskola Sekundáriu Jerál Nicolau Lobato. Tanba daudaun ne'e HIV hada'et barak liu idade produtivu. Ba jornalista sira, Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, Daniel Marçal, iha Eskola Sekundáriu Jerál Privada Nicolau Lobato, Tasitolu, Kinta ne'e dehan, moras HIV hada'et barak ona, liuliu idade produtivu sira. Nia informa, idade barak liu mak husi 15 to'o 45. No idade 14 to'o 20 ne'e idade estudante sira. Idade ida barak liu, idade ida 15 to'o 40. Idade ida barak liu, 15 anos to'o 40, 44, 45 anos. Ne'e inklui estudante sira. Tanba sá estudante, tanba idade sira ne'e, idade estudante sira. Ya. Ne'e mak, kuandu ba ita, ita la halo sisa maka'as, ne'e mak barak envolve seksu bebas. Ita-nia komunidade sira sei sai aat. I ohin, agora, to'o agora, governu sei fó ai-moruk, sei fó ai-moruk. Tempu ida mak governu bá fó ai-moruk, bá fó ai-moruk, ita buka orsamentu fó ai-moruk. Agora mau barang, agora mau makan. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál Eskola Sekundáriu Jerál Privada Nicolau Lobato, Rui Lopes, agradese ba INSIDA tanba bele mai fatin ne'e hodi fahe informasaun kona-ba moras HIV/SIDA ba estudante sira. Nia lori profesór hotu no estrutura eskola agradese ba INSIDA ne'ebé bele fahe informasaun importante kona-ba vida ba estudante sira. Nune'e mós estudante Estefania Maria Martins dehan sosializasaun ne'e fó benefísiu ba estudante sira, tanba informasaun ne'e importante tebes. Durante sosializasaun ne'e, ha'u nu'udar estudante rona, ha'u sente kontente tebes, orgullu tebes, tanba ami hatene ona informasaun maka durante ne'e ami sira hatene, liuliu ba iha tópiku refere ba SIDA no HIV/SIDA refere, ba ami estudante ha'u kontente tebes. Tanba liuhusi informasaun refere, bele fasilita ha'u-nia koñesimentu, ha'u-nia hatene i no mós ha'u bele ba moris saudavel. Jenice da Costa, STL News.